Dijital varlık piyasalarındaki yükselişle birlikte son birkaç aydır ekran kartı bulamıyoruz. Bulsak da ekran kartı fiyatlarının 2 ya da 3 katına çıktığını görüyoruz. İşte tüm bunların sebebi madencilik yani mining. Pasif gelir elde etmek isteyenlerin çok ilgisini çekiyor madencilik. Çok da normal. Bilgisayar ya da rig topla, fişe tak, yazılımı çalıştır ve ay sonunda gelsin paracıklar. Eskiden ekran kartı aldığınızda arkadaşlarınız "Şu oyunda kaç FPS veriyor?" diye sorardı. Şimdi işin rengi değişti. Ekran kartı aldım dediğinizde herkes size şu soruyu soruyor: kaç MHz kazıyor? Günlük ne kadar getiriyor? Aslında ben de yeni aldığım ekran kartı 6800 XT'nin inceleme videosunu hazırlayacaktım. Ama o kadar çok mining ile ilgili soru geldi ki hemen ekstra bir içerik hazırladım. İşte bu videoda 6800 XT ve yanında Ryzen 5950X'in kazım performansını inceleyeceğiz. Bu test için NiceHash programını kullanacağız. Hem GPU hem de CPU ile mining yani kazım yapacağız. Öncelikle AMD Radeon yazılımı üzerinden yaptığımız ayarlara bakalım. Ekran kartının BIOS'una hiç dokunmadan birkaç ayarla güç tüketimini 136-137 Watt'lara kadar düşürdüm. VRAM frekansı 2134'te, fanlarım %45'te çalışıyor. Bu seviyelerde çok da ses çıkartmıyor. Geçerli sıcaklığımız 55-56 derecelerde. Ve bu ayarlarla birlikte XFX Merc 319 6800 XT bizlere 62-64 MHz kazım değeri veriyor. Tabi BIOS mod ve farklı ayarlarla daha yüksek kazım değerlerine ulaşabilirsiniz. Ben sadece deneme amaçlı kazım yaptığım için detaylarına inmiyorum. Gelelim CPU işlemci tarafına. Eskiden CPU ile işlemci ile mining yapmak çok yaygın ve karlıydı. Ama zorluk seviyesi arttıkça pek bir manası ve karı da kalmadı. Yine de piyasadaki en iyi işlemcilerden biri olan 5950X'in performansına bakalım. 16 çekirdek, 32 izleye sahip işlemci 68 derecelerde. Yaklaşık 20 dakikadır kazım yapıyor. 3.6-3.8 GHz hızlarında %100 yükte çalışıyor. Bu şekilde Monero havuzunda kazım yapıyoruz, 15 MHz değer alıyoruz. Bu arada işlemciye herhangi bir overclock da yapmadım. Bilgisayarı ve yazılımı 24 saat boyunca bu şekilde çalıştırırsam $7,5-8 getiri sağlıyor. Tabi bu brüt kazancınız olacak. Günlük elektrik tüketimini de hesaplamayı unutmayın. Tüm bu içerik bilgilendirme amaçlıydı. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Eğer siz de mining yapmak istiyorsanız öncelikle detaylı araştırma yapmanız gerekiyor. Sonrasında ekran kartınız veya işlemciniz için doğru ayarları bulup uygulamanız gerekiyor. Aksi takdirde hem bilgisayarınıza zarar verebilir hem de yüksek faturalarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Bunun dışında da en kötüsü ekran kartınızı bozarsanız yenisini almak isterseniz piyasada bulamayabilirsiniz.